Hi guys, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-na. Da·alde me·chikrangni video ong·gen. Me·chikrangni katta, anga me·chikrangko sing·atna gita sikenga. Me·chikrang, indiba anga an·tangni namnikako na·songna share ka·chenggen, an·tangni ga·su nikako, an·tangni namnikako anga na·songna aganchenggen. Aganani ja·man anga na·songko sing·atna sikenga, an·tangni namnikaniko parakchenge aro aganchenge na·songara mai dakgipako namnika. Angna comment-o uiatbo, aganatbo, o amikara dakako namnikana, o amikara dakako namnikana ine anga uina gita. Jemangan comments sena changachim uarangde comments-o angna see aganatbo, uiatbo. Angade an·tangni namnikako da·o agangenok mo. Acha, je angni ka·sarang ripengrang, me·chikrang, na·songara mai dakgipa me·asako namnika aganatbo, angade dike dakgipako namnikana. Angni namnikgipade mande sakgisim ong·na nanga. Me·asarangde mande sakgisim ong·e mingbana, mande sakgisim ong·e, mande changrona nanga. Mande changrona nanga, mande sakgisim ong·na nanga. Aro mande changroan baksanaba dakpilede milna nangja, medium size ong·na nanga. Medium size ong·e mingna mande changroe, mande sakgisim ong·na nanga. Uko angade sile nika daka, ga·sue nika dakaro, ua dakgipakosa angade, ua dakgipa me·asako namnika. Mande sakgisime, mande changroe aro be·en dakpile milna nangja uako namnika. Na·songni namnikako na·songba aganatbo mai dakako namnika aro mande sakgipok ong·na nangja, dakpile sakgipok ong·na nangja, sakgisim ba sakchigik dakna nanga uako namnika. Aro iano ku·simang dike pedari, angade chingode pedari ine agana, dike ku·simang dakgipakode, dike ku·simang pedari donga dakna nanga uakosa angade sile nika daka. Dike ku·simang pedari donggipako, mande sakgisimgipako, mande changrogipako angade ga·sue nika. Indiba ga·sue nikakosa anga na·songna aganenga, na·songara mai dakako namnika aganatbo, indiba anga amikako amikako ine aganatjana, amikako sile nika, amikako namnika ine aganatjana, dakgipako ga·sue nika inesa anga an·tangni ga·sue nika size-ko, mandeni figure-kosa na·songna aganatenga. Angade ku·simang dari donga dakakode sile niktila ga·sue nika angade. Me·asanode ia dakgiparangni ku·simang dike dongna nanga aro ia dakoni dike charakna nanga, dike donga dakna nanga dakani. Ianide kijani dongeng dongjengbo ianide, iani dongna nanga. Iani. Nodade sile nikaro me·asakode, unosa me·asako ga·sue nikana. Dike ku·simang donggipako dakgipaniko dike dongna nanga, dakani dongna nanga. Uko ga·sue nika aro ia dike pedari dongna nanga. Ade me·asa ong·ode iarangko pedari dongenchim, ga·sue brangenchim. Dike mina hai comment-o da·ode aganatbojok na·song mai dakako namnika angni ripengrang, ka·chana gita nangjawa, sing·atesa ninga uade. Amikako mikchagen, amikako ka·sagen, sile nika namnika ine ong·ja. Dike mina da·alni video-de isan, namnikgipa, namnamgipa video-rangko na·songna anga changgipino ra·bataigen. Dike mina hai comment ka·na namnikgiparang aro mai dakako namnika aganatbo. Iasan.